neka vrsta replike na ovu priču prethodnu. Osjećate vjerojatno malo kod mene žuči i tako i odbornosti prema aktualnim vlastima i bivšim vlastima, reću da imam pravo. Pre neko meseci svi mediji u Srbiji su pisali o tome da je posle neka tabla u selu Jasenovac pod srpskog catišta velikoga na kojoj piše Dom spremno. Prvo, šta to mene briga, šta oni stavili u svoje dvorište? Stavili su dvorište svoje kuće. Mi imamo svoju crkvu, manastir bio na Krstelju, Jasenovcu imamo 4 kuće pored njega i sve tako da. To je bio odgovor njihov katoličke crkve, našu crkvu, kada je ona kupila sebi jednu kuću za početak da nasledi tamo monarhiju. No, sad, drugi deo vesti, koji je daleko važniji, nijedan medij u Srbiji nije sve da objavi. Radi se o sledećem. Pritisak jevrejske javnosti, izraelske pritisak neke druge javnosti naterao vlast u Hrvatsku da skinu tu ploču, da je presele 20 km odatle dalje. I kao sad, eto, Hrvati su poslušali su Izraelce, poslušali su Srbijance, poslušali ovi, tako i su oni sve završili. Sad treba znati gde su stavili. Stavili su u jedno mesto koje je 15 km Jasenovca, od toga velikog satišta srpskog naroda, Novska, na groblje nekadašnje 21. srbijanske partizanske udarne divizije, u kome je sahranjeno oko 750 partizana iz Srbije. Znači, skinuli su taj spomenik srbijanskim partizanima, namenu potrebili za srbijanski, znači iz Srbije su, južna Srbija ili ovaj deo Srbije mobilisali, stradali su na tim operacijama po Slavoniji, sahranjeni na jednom mestu i sada, umesto spomenika, nije bitno što je bio spektograf, pisalo je čiju je činjenicu koje divizije koji piše za Dom spremno. Sad, moja žuč gad pita vlasti, jeli bre šta vi radite? Možete da pozovete hrvatskog ambasadora da pitate, jeli morate baš tu da postavite. Sad, to je priča o našem groblju. I partizani imaju svoje ime i prezime, pripada stoji toj jedinici, imaju svoje roditelje, imaju svoje potomstvo na drugi način, drugi linijama i sve tako da je. Šta je s njihovima dušama, zna se, prinese vladika Jovan Šumat, Jovan Slavonski, odnosno Jasenovački, šta je sa njihovim zemljim ostacima, ko se brine? Ustaš? Kad govori izgleda Ustaš ovde u Beogradu ko tome čuli, ali nećemo njih. Znači, to je priča. Da imamo hrabrost u muzeju, zahvaljujući ovakvim novim kadrovima, je sledeći skup koji ćemo organizovati sledeći godin, to je Dimitrij Ljotić. Mogu to da pripremam, imam 10 kadrova koje ćemo, već smo se govorili teme koje će da učestvuje u principu, u proseku zima, svi ti budućima istoričnim mjesta ispod 30 godina života, odnosno 7-8 godina iskustva, doktoranti i sve tako da. Znači, ja to mogu da organizujem, a to za ove grove, jače istoričke institute, to nije tema, zabav, oni imaju čime da drugi da se bave drugim istorijom. Pre neko meseci muzej objavio doktorat svog saradnika Kosovo i Metohije 1941-1945. godine. Nažalost, nismo mogli da dobijemo taj doktorat u celini, jer bi nam trebalo, za 10.000 imena trebalo još 3 ovakve knjige. Imamo način, to ćemo sabrati na CD sa su moderna vremena, stavit ćemo na sajt muzeja i tako dalje i tako dalje. Znači, krećemo u šire projekte, imam razloga zašto krećem, imam s kim da radim prvo to, a imam nešto i par. Nemam samo podršku medija, ono mediji koji žele da mi pruže podršku nisu moje interesovanje. Neću na TV Happy, neću na TV Pink, neću na TV. Šta je loš? Neću na TV stvari. Vidim, niko nije ustao, niko nije otišao, ajmo da još malo sad da pričamo. Ajde sad da čujem ko što ima da vas pita. Prvo čovjek javio. Evo, profesor. Izvijam se, samo prvo ime i prezime i molim vas samo kratko pitanje. Pošto već vidim da sam ima da ovaj... Profesor neće da govori na Pinku i na Happy, ali evo došli u Smederevsku Palanku da odgovore na pitanje. Bora Milošević, htio bih da vas pitam koliko ste upoznati sa činjenicom da je deo crkvenog flaga iz posebnog rata iz Hrvatske države prenet u Beogradu i da se on sad po nekom pravu međunarodnom, ne znam ja, vodi kao vlasništvo države Hrvatske i da država Hrvatska potražuje te crkvene ikone i drugo blago od naše države. Znate da li sam u pravu ili možete nešto o tome kažete? Hvala. Delimično ste u pravu. Činjenica da su vaše institucije iz Srbije, prvenstveno institucije kulture, 1991. godine iz Hrvatske iznijele znatan deo bogatstva, crkvenog bogatstva. I
98. godine sa Kosovom i Metohijom. To da, znači, nije sporno to. Sporno je tumačenje današnjih struktura šta s tim. Da biste to razumeli, zašto sam ja ogorčen na vas, šta to radi, zašto prisiljava i siluje crkvu da to radi. Treba znati samo malo prava, crkvenog ili opšte ovog građanskog prava. Srpska ili svaka crkva, registrovana zajednica u određenom sistemu države, ima svoja prava, ima svoju imovinu. Temelj imovine srpske crkve temelji se na njenim vernom narodu. Ne može biti crkve ako nema sveštenika još jednog parohijana koji prisutuje toj službi. Nije služba to nije liturgija. Nema crkva ako nema svoje relikvije. A ne, znači, onda gde je narod tu i crkva nije bukvalno samo objekt. Ako je narod iz Krajine otišao, silom, milom, sredini, tako dalje, ako odneto s njim bogatstvo crkvenog, ono pripada tom narodu da se oselio. Znači, pripada ovom momenta Srbiji. I sad imate onaj drugi deo prljevi priče, to je što vlast ova ili ona bivša, nije bitno koja, ili ona sledeća, da bi se napravili dilovi s onima tamo, napravi te stvari kada treba to tamo vratiti. Ko je imali naroda tamo? Prvo neka vrati neku jednu struju u kuću Nikole Tesla. Ajmo tako da pričamo. Pričamo o Aleksandru Vučiću, će da vrati struju tamo na bolji stvari s koji će sledeći dođe. Znači idemo na tu priču. Nema volje u političkom vrhu države Srbije da se radi pravi način za srpski narod. Sad zamislite šta sledi, za koji mesec dana dolaze iz Prištine dolaze zahtjev da se vrati srpska imovina koja pripada za Boga Kosovskoj crkvi. Kojoj Kosovskoj crkvi? A onda da bude još crnja stvar. Vlast pritiska naša vladika kaže pa mora. Znate, jedan od tih koji voli da pritiska druge pored sebe je bio u Patrijaršiji i drao se na vladike. A ste da se drao? Ovo govorim, ne želim da vam govori javno ime. Ko, kada i gde. Govorim da je bio i pretio. Šta je? Hoćete da vam otiri vaše dosije. E sad, pošto režima ima naravno grešnih ljudi, taj grešnik da kaže, pa dobro, vraćamo to imovno tamo u Hrvatsku, a takvih ima. Znači, ne bih želeo previše da pitam, član sam nekih odbora u Srpskoj Patrijaršiji, tako da neke stvari ne govorim. Uzad bio sam član savjetodavnog tela za priču o Alojziju Stepincu, Zagrebačkom, ali rekao sam da ću čuti za stvari. Jer je previše prljavo s naše strane, ne od njihova. Mogli smo da im kažem neke stvari, ali znate, kad vama prvi čovjek država dođe u Patrijaršiju i kaže ja želim dobre odnose sa Hrvatima, nemojte zatezati oko Stepinca, nemojte oko Jasenovca, sve tako dalje. Znate šta to znači? Videli ste saopštenje komisije o Stepincu. Divota je, ma ljubav svetla 41. godine, sve tako dalje. Onda dolazi priče iz Izraela, dolazi priče iz Austrije, dolazi iz Innsbrucka, dolazi odade. Šta je sad to priča? Što ne dolazi iz Beograda? Toliko. Pametno i dosta. Molim je Nemed Vejinović, ja sam poreklom iz Like. Hteo bih da vas pitam, čuo sam da je svaki čovjek koji u Drugom svetskom ratu uspeo da pređe Drinu, ostavio neko svedočenje regularno kod crkve i kod države. Gde su ti arhivi? Šta se tu dešava? Da li je teško doći do tih podataka uopšte? Da li su uništeni? Gde se to nalazi? Veliki je to problem. Nekoliko možda nedelje posle početka rata Nemci su promenili lokalnu vlast legitimno na osnovu međunarodnog ratnog prava. Obnovili su stare sisteme, delove sistema, po svojoj komandu, po svojoj ingerenciju, savjet komesara su nazvali, ne ministarstvo, ne država Srbije, nego vojna uprava teritorija Srbije. Za razliku ne za države Hrvatske, države država. To su dve različite stvari. Savjet komesara je svestan svojim nemogućnosti, uspio sam da formira komisije za izbjeglice i preseljenike. Kad su već počeli da stižu izbjeglice iz Južne Srbije, iz bugarskog teritorija, italijanskog, nemačkog, hrvatskog i sve tako dalje, mađarskog, i u crkvi istog momenta nastaje slična ideja, da svi oni koji dolaze moraju da daju izjavu o tome, personalni podaci svi njegovi, geografski ko, šta, odakle i tako dalje, šta je doživeo. Isto tako svaki sveštenik koji je proteran mora da napiše svoju izjavu po šablonu. Parohija, stradanje parohije na crkve, sudbina, kad je došao, gde je došao i sve tako dalje i tako dalje. U Srpskoj Patrijaršiji to je uglavnom dostupna građa, izjave svedoka i može se dobiti u arhivu Srpske Patrijaršije.
dobar deo se koristi, dobar deo objavljen. Što se tiče onog druge građe, arhiva Komesarijata za izbeglice i preseljenje kasnije Milana Nedića, vlade, ona je podsepana 44. godine posle ulaska partizanske jedinice u Beogradu, više arhivskih fondova i čuvala se različite institucije. Najvredniji deo to čuvao se u Ministarstvu unutrašnjih poslova, odnosno državnoj bezbednosti. Još uvek se ne zna šta tamo ima. Ima nešto u Patrijaršiji, to je dostupno, ima u arhivu Srbije, ima arhivu Jugoslavije, ima u lokalnim mestima. Možda se proceni da se radi neki 350.000 izjava. Ima recimo 200 kutija izjave tih preseljenika, možete naći. I sad u Patrijaršiji je formirana bila jedna komisija za analizu tih izveštaja. Napravljeni su elaborati. Prvo su, kad su mitropolit Josip žalio i jedan Milan Ćimović kad žalio nemačkim generalima, upravnicima ovde u Srbiji o tom zločinu koji je veliki, neupisan, nebroj, ljudi su rekli dobro, dajte nam faktografiju, dajte nam baš memorandum sa svim podacima. Na osnovu toga, ta na brzinu formirana komisija u Patrijaršiji je sastavila memorandum koji je predat 8. jula nemačkom generalu i nemački general je posle nekog dana stradao u saobraćajnoj nesreći, došao neki novi, Srpska crkva dala drugi memorandum i to ćemo bio objaviti, moj muzej objavit će episkop Jovan Slavonski, odnosno Odbor za jasno srpske patrijaršije. Znači, nije ni patrijaršije objavili, nisu ni instituti, niko nije drugi sad objavit ćemo bio. Naravno sa komentarima s tim pravim pričama. Taj najvažniji deo arhivske građe koji se tiče saštenstva Srpske crkve i tih elaborata uzeti 1950. godine jednog profesora koji je radio, Srednjaković koji je radio u Patrijaršiji i živo u Patrijaršiji kao profesor. I to još uvijek dan danas nije vidjelo svetlo. Sticam okolnosti, ja sam poznao bliske saradnike Dušana Mihajlovića, onog demokratskog izabranog ministra unutrašnjih poslova, nije se moglo doći do njega, do tih arhive. Sticam okolnosti, znao sam neke iz vojne obavještajne službe, tražio sam u Katoličkoj crkvi elaborata, tome nema zakona. Tražio sam nekoliko puta, odbijao. Danas me jedna institucija arhivska u Srbiji traži kao, da li istraživanje Nemanje Devića zahteva da gledaju arhivu BIA? Pa naravno da zahteva. Sad, znate, oni dobiju 15 dana da neko se raspita. Lično sam nekog puta orgirao kao direktor muzeja žrtava genocida, državni činovnik, kod državnog činovnika. Znate, dobijete osmah sam i dobijete drugu temu koju treba da pričate. Ako idete u javnost, onda ćete izgubiti posao. Ja nemam što da izgubim više. Imam sve moguće titule, zvanja, znanja, imam slobodu koju mogu da kažem, imam svoju porodicu, imam mnogo toga. Ne može mi se, što s toga tiče, ne može mi se nauditi. A ne mogu da mi zabrane moju želju za istraživanje. Ne mogu da je sprečim. Ja imam isto tako problema u Patrijaršiji. Ako znam od Patrijera kada došlo 20 lično vodi, lično sam znao. To ne vredi, postoje neke struje ili postoje neki pojedinci koji to ne dozvoljavaju. Zamislite neka mala policajka koja je član stranke dobila neki dan došla u arhivu BIA u arhiv Srbije. I sad će ona vama da vidi šta će da dobije, tako? Meni je doktor nauka, profesor Stepan. Pa to je njihov sistem, nije to moj sistem. I onda ćemo se baviti oko toga da li je u Jasenovcu bilo 84.000 žrtava ili 750.000 400. Ne samo to. Znači, govorim vam da postoji mnogo te građe. Najveći deo je dostupno, ali ono je najelitniji elaboratski deo i sve tako dalje. Pa imate, uzmite današnju politiku, vidjet ćete Feton, elaborat Saveznog državnog bezbednosti Jugoslavije iz 54. godine o carskoj Rusiji, o vojsci carevine Rusije koje se nalaze u Jugoslaviji. Pazite, u 40 godina posle toga on pravi elaborata. Zašto? Trebalo. A zašto tek sada objavljamo to? Da vam ne pričamo koji elaborati postoje. Ima recimo 9 knjiga Nemačka obavještajna služba u Jugoslaviji. 9 knjiga. Uređena je knjiga elaborat, elitni elaborat, znači vrhunski elaborat, radili stručnici. Britanska obavještajna služba, uređeno 10 primjera, nema nijednog sačuva. Zašto? Pa vidjelo mi se koliko komunista je bilo u britanskoj obavještajnoj službi, koliko je današnje vlasti bilo u šemama, ložama, britanskoj, francuskoj i tako. Znači, će mi ovaj dozvoliti da se istraži uvijek, će reći, čekaj, ovo mi danas to isto. Znači, imate sjasa tih problema, a da ne želim javno da pričam, odgovorit ću neke od ovih mlađih, od kojih istraživao tih muka i od problema. I onda jedin način da im pomoći jeste što uzmete memorandum muzeja, zvanične državne institucije jednim na ovim prostorima, napišete molbu direktora arhiva, da mi dozvoli da ću platiti i tako dalje i tako dalje. Znači imate ličnim kontaktima ili nekim tim
volšebni način, da nekoga pozove, da on pozove ovoga, da vam to dozvoli, tako da. A da ne pričamo o tome šta, meni je interes recimo u arhivu Zadra. Moja moja porodica je pre 300 godina. Dođe dati 500 evra Hrvatu, istoričaru koji će imati istraži da imate CD u gradu. Nepoznata stvar. Snimate treću dimenziju. Jedan deo te arhivske građe koji je bitan za novi istoriju ovih prostora, možete kupiti na crnom tržištu dokumentaciju. Imam iskustvo, radio sam sa takvim stvarima. Šta je bilo? Imate ugledne velike istoričare koji su krali po arhivima i po bibliotekama dokumentaciju i prodaju na crnom tržištu. Ima još jedno pitanje ako možeš. Može. Da li znate možda nešto o pokolju u Jošinima na početku rata 1941. U Jošinima pod Udbinom. Ne mogu da radim nikakav dokument. Sačekajte malo, objavit će se, bit će objavljena knjiga o stradanju eparhije Gornjokarlovačke u Lici. Bila je na izložbu uradio Neven Bajsavljević po znaku muzeja u kripti hramu Svetog Save u Beogradu u 22. aprilu. Biće knjiga Neven radi, a imate malo, sad vama to ne zgodno, imate Gatska dolina, knjigu u emigraciji nastali, imate Maneta Pešta, Rat i revolucija u Lici, imate dobri hrvatski neki ustaški provenijencije naslova, imate nešto su četnici u emigraciji objavili, tako. Dobro, istražit ću. Neka se javi, evo ja imam te knjige sve dobro iz emigracije, okej, javi. pa ćemo da napravimo Super, super. Nemanja, slučaj komedijan Miloša Sredanskog je hteo da večeras govorimo o ovome što ste čuli, o čemu ste mi pričali, da se to održi u prostoriji u koju je 4. oktobra meseca streljan mladić od 20 godina. Meni su ovo mesto ovde, u ovo selu Sredin, pokazali ljudi koji su direktno učestvovali. Ja ću da ispričam, nisam nikada išao na elaboraciju tog podatka, posetio sam više strane, ali sam se prisjetio odmah, čuo o čemu će biti priča. Imaćeš priču od moje strane. Ja i moramo da požurimo, jer ja na Svetog Nikolu punim 80 godina. Hvala Bogu. Da nije sva arhiva digitalizovana, tako ste bili fizički tamo gdje ste nailazili na neki očko, kako ste hodili. Ne, rekao sam na početku izlaganja da sam koristio objavljenu arhivsku građu u Muzeju žrtava genocida i relevantnu literaturu koja se tiče tog podneblja, kao i izjave. Malo pre smo pričali izbeglica koje su stigli u Srbiju i koje su ostavljene ovdje u Srbiji. Mene za tebe pitanje jedno, spomenuo se Smederevsku tragediju u poslednjem razlogu Peđekovinu, pošto se sam rekao da se koriste različite cifre tada što policijata Milana Medića, kasnije u Komunica Katastrofa, na pogrešnu koje cifre što se stvari tamo da je? Od ponudnja mjesta kao što je Bolovića, možeš to malo tada. Pa, Smederevska eksplozija 1941. godine 5. juna u 14 časova i 14 minuta. Zna se tačno vreme njeno kada je do nje došlo, jer su stale kazaljke na satu u Smederevskom hramu Svetog Georgija. To je kontroverzan događaj iz 1941. godine i odno je veliki broj života. Tresli su se prozori ovde u Palanci, digao se ogroman jedan stup dima koji se vidio i u Beogradu u to vreme. Šta se desilo i zašto je taj događaj značajan? Najpre izazvao je velika stradanja tog kraja. Čini mi se da je više od 1500 kuća u Smederevu u to vreme, Smederevo je bilo kudi kao manje nego sada, imalo negdje oko 14.000 stanovnika, više od 1500 kuća i objekata je do temelja sravljeno sa zemljom, porušeno. I
Prvo je grad doživeo velika stradanja u tom smislu. Zatim, poginulo je, smatra se, negde oko 600 ljudi. To su nemačke procene koje se poklapaju sa našim istraživanjima na terenu. Do sad je popisano negde 487 imena čini se poginulih u eksploziji, ali taj broj može da ide do 600. Posle rata su sve te cifre i na ovim osetljivim mestima bile podizane. Nešto zbog naplaćivanja ratne štete, nešto zbog stvaranja tog mita. Ratovi nose uopšte i to sabiranje žrtava uvek neku mitsku konotaciju sa sobom. Za Smederevo se govorilo da je 5. juna poginulo 2.500 ljudi, po nekim procenama, čak po nekim pisanjima i 4.500 ljudi, što zaista nije bilo moguće, iako je bio i broj ljudi veliki sa strane i tako dalje. Ali ujedno i taj broj poginulih u Smederevu je donosio na neki način i manipulaciju ovim brojem žrtava iz oktobra 1944. Svi su oni sabirani na kraju u taj jedan broj. Međutim, do čega je došlo mi danas ne znamo. Sad je popularna ova serija Senke nad Balkanom i slični programi, pa još pre te kontroverze tako dolaze do izražaja. Pa Mustafa Golubić i tako dalje, što ja znam. Ali Mustafa Golubić je već 7. juna 1941. godine ubijen. Po jednoj anonimnoj dostavi smatra se da je potekla od ljudi koji su bili bliski Josipu Brozu ili Milomir Marić je čak da kaže od samog Josipa Broza, došlo je do te dojave kako je Mustafa Golubić uhapšen. Inače, uopšte, ko je bio Golubić? U najkraćem, nekadašnji Srbin muslimanske veroispovesti iz Hercegovine, iz Stolca, bivši crnorukac, komita, srpski dobrovoljac, istaknuti učesnik ratova prvog komitskog pokreta, potom balkanskih ratova, pa sve do Prvog svjetskog rata kad se pridružio Crnoj Ruci i kada je radio ono što je Crna Ruka radila, pao je u nemilost režima i onda se pridružio sovjetskoj obaveštajnoj službi. U godinama pred Drugi svjetski rat u Jugoslaviji on je vodio čitav jedan sovjetski punkt obaveštajni koji je postojao u Beogradu, odnosio se na celu Jugoslaviju i njegovo djelovanje. On je bio obaveštajnog karaktera, ali je zapravo pripremao navodno i diverzije, naoružavao se i mi o njemu ne znamo mnogo. Znamo da je bio prilično autonoman, znamo da su odnosi između tog obaveštajnog centra i centrale Komunističke partije Jugoslavije bili vrlo često suprotstavljeni, oštri, dolazilo je do međusobnog osporavanja, kažu čak i netrpeljivost između Josipa Broza i Mustafe Golubića oko njihovog uticaja i prednosti i tome kako će da se profiliše i odvija politika partije. Ali Mustafa Golubić je nesumnjivo bio i čovjek avanturističkog duha. Pripisuje mu se da je zajedno sa Matom Vidakovićem, još jednim istaknutim diverzantom, koji je bio specijalista za pravljenje mina, 5. juna 1941. godine podigao veliko skladište municije u Smederevu vazduh i da je to izazvalo tu veliku eksploziju. Kad kažem veliko skladište municije, bilo je 450 vagona municije koja je bila zarobljena od jugoslovenske vojske i to municije, uglavnom artiljerijskih granata koje su bile sakupljene u Smederevskoj tvrđavi. Smederevska tvrđava je spasila grad od još većeg stradanja. Naši nalazi do sada govore da se verovatno radilo o nesrećnom slučaju. Ova verzija koja govori o Golubiću i Matu Vidakoviću govori da njeno tumačenje je tako da kaže da su oni želi da spreče da toliko naoružanja ode u posed Nemaca, da Nemci dođu do tolikog plena, pa su onda nesmotreno izazvali takvu katastrofu. Branko Petranović je još 80. godina skrenuo pažnju, on je bio čovjek koji je bio prilično upućen i u neka skrivena dokumenta, da bi odgovor na tu dilemu mogao da se traži u arhivu u Moskvi. Ta dokumentacija koja se nalazi u arhivu u Moskvi, koja se odnosi na taj obaveštajni centar u Beogradu, još uvijek je pod ključem. I mi prosto ne možemo da kažemo definitivno šta se tu desilo i do kraja. Možda bi bilo mnogo manje žrtava da u tom trenutku u vazduh nije dignut putnički voz kao... Jeste. To je bio putnički voz. 5 minuta je trebalo da pođe. Jeste, za 5 minuta. Veliko stradanje je bilo, jer se u tom, pazite šta se pogodilo. I zapravo što je još važna smederevska tragedija?
Tog dana, zbog okupacije u Smederevu su ranije deljeni indeksi đačke knjižice. To se radilo na Vidovdan. Bila je okupacija, vanredne okolnosti, trebalo je da se to desi 5. juna. Đaci su došli tada. Bio je pijačni dan u Smederevu. I treća stvar, Smederevo je u to vreme bilo centar Dunavske Banovine. Srbija je okupirana, Jugoslavija je rasparčana, iz Novog Sada je sedište Banovine premešteno u Smederevo i veliki broj činovnika se doselio u Smederevu. I tog dana je vrilo zapravo u gradu i u eksploziji su poginuli sin, snaha i unuka generala Milana Nedića. I to nije mali događaj koji je nekako odredio tu srpsku kolaboraciju, ili nazovite kako hoćete, i njenu sudbinu u Drugom svetskom ratu. Pazite, Dimitrije Ljotić biva imenovan, ja nisam znao da profesor priprema skup o Dimitriju Ljotiću, radujem se tome, mislim da treba da razgovaramo o njemu na jedan trezveni način. Nisam njegova pristalica, ali mislim da treba da ga sagledamo svakog ugla. Znači, Dimitrije Ljotić postaje komesar za obnovu Smedereva. I on kao Smederevac, istaknuto dubokog korena, otac mu je bio konzul, prvi prevodilac komunističkog manifesta na srpski jezik i tako dalje, sada ne ulazim u te priče. Da, pod Obrenovićima bio, potom pod Karađorđevićima, konzul. Vladimir Ljotić, da, konzul. Da. Dimitrije Ljotić je postao komesar za obnovu Smedereva i s te strane on u Smederevu, u kolektivnom sećanju ovog našeg kraju, ostao upamćen drugačiji nego u Srbiji. Jer on je čovjek koji je zaista obnovio Smederevo. Kad gledate te njihove dokumente, vidite kako je Smederevo obnovljeno od 1941. godine i do 1944. A general Milan Nedić je u to vreme u kućnom pritvoru. Nekadašnji načelnik generalštaba, ministar vojni, čija se armija među prvima je položilo oružje u Oprijskom ratu. On se nalazi u kućnom pritvoru i Nemci mu nisu dozvolili čak ni da ode na sahranu svoje porodice, ali smatra se da je taj moment možda bio ključan u njegovim potonjim odlukama tokom 1941. Da se prihvati, jer je video kako na licu mesta izgleda tragedija srpskog naroda. Naravno, ona je bila iz dana u dan pojačavana tom složenom ratnom dinamikom, izbjeglicama iz nezavisne države Hrvatske, iz Južne Srbije i tako dalje. I smatra se da je to njega nekako povuklo da se prihvati odluke i da na neki način, kako je on shvatio svoju misiju, spasio nesrećeni srpski narod iz 1941. godine. Inače, izvinjam se, rođaci su bili, Slobodan Dmitrović, inače su rođaci bili dalji rođaci Nedić i Ljotić. I Ljotić je najviše uticao na Nedića po tim da se upravo prihvati svega toga. Hvala Bogu. Što još da kažemo samo, ja sam zaista zahvalan Palančanima. Mi smo obično, vidite kako je ovo naše mesto jadno. Uvek mi je, na neki način sam i radostan kad dođemo ovde i kad se sastanemo, s druge strane i tužan. Obično smo ovakve razgovore zakazivali i u drugim prostorima i u opštinskoj sali koji veće može da primi više ljudi. Sad smo se odlučili za nekako samo najuže prijatelje, sala se ne greje. Naš Stevan Martinović koji zaista ovde veliku energiju i dobar nam je domaćin uvek bio, polaže. Zaista energiju da ovaj naš i večerašnji susret upriliči da otvorimo ove teme. Nekako smo jedva isprva i zagrejali njegovim zalaganjima u prostoriju. Sve je ovo položeno upravo očuvanju onog duha i kulturnog pa i naše duhovne snage kako je Smederevska Palanka nekad imala. Teško nam je da to držimo, ali ako smo i malo sa pokretanjem ovih teških tema, ali ako smo i malo uspeli da se taj kontinuitet održi i ako i malo budemo uspevali u budućnosti, eto, to je valjda nešto i ja smatram to za uspjeh.